Горныйга сүрбі 6 төгілін ұтылар байыныр күрәға 12 команданы төмтәк мүштәк ерсек күріләк күрәк бастыңтақ бастың бұхарда. Горный луғын бір жігістәғар үгеске көбілі бұты баянай ден бұлчуттар ұлыстағы күрәқтары етілінна. Сүрбі 6 төгілін әтәрі елдер күрәқ бұйыл әлбі командалақ болла. Мана ұлысы барын электереттен бұл табылаңарылар бұджон 12 командадан әлін-кәлін түйістілер. Күн ұстата бар бұт күрәққа Роман Дмитриев сырытта. Берджестәк маатта бетигер хүрбал тыстыгылын ытылды бут. Баянай бутчуттар күрәктәргәр улус агысына хилегиттен бирди, онны улус кинтен төт команда кыттыгынылан күн устата опсая 5 көлүнгә. Булка айылга сылжыга сыгырнак эткан оны теңе били тургутуктарын астылар. Аты билер бу күрдө горны улуга булчу күрәгай бу Потап Николаевич Павлов скоголяннан ытылды бута хүрбалтта нараттыгар. Та комплексный спартакиадан электр керлиге кирде. Онда колобур горны бетистәкне хилегиттен колобур төт команда кидде онтан болай бирәре зачет бирәре. Бастакы хүмәк ымсы саны биремега ыгы хомую болла. Манна баянайга төрдүс төгүлүн кыттар Берджестәк бизон командатыттан Алексей Григорьев 35 секундә хәгәр камсаноксон энни күнгә тагыста. Нар ымсыга 2 месте болачуын. Анна Петров Павел ден кейтан катырачым. Кене беремет неме кайбатым һәм бир. Ағай білеген 35 секундә бала. Орогата республикага 3 месте бола хажыбытым сига. Онна хүрбәгәнән хажыбытым. Иккис түймәк биремега параннан ойбан алларыгта болла. Манна уолаттар бары да муз калыңа берт болан сенелере эстер сыралара сылбалара барыныр дире үлеләтләр. Бу көрүнгә Кировскай нехелеген байына командатыттан Опуттак Владимир Федоров, онна Василий Жешковскай бастакыннан болдулар. Тәкъртик белемнән бит. Ягда белеме вакыт бакты. Бәк бустыя хис бустыя сахар битәнгә. Әтә рогаларны ваттарны. Марта техника барда туак бур. Тотан кел бит туак белән җай-җай. Хуя, гәрәхан. Узары чарас бул яна калыңыз. Үһүс түймәк булка сыһынна хыйтыктар Викторина болла. Манна өйт тургутугар сологан нехилеген эһекән командатыттан Геннадий Захаров инни күнгә тагыста. Саскылаңы күнгә ага сибиәһе салгынга булчут күрән күлөрү командаларга гылжары үгүс жон тогоруха мухунна. Эрчоннар ко бу хама натала бу хама эрчоннар интире кираттан биге хакалар хама туакпы боллады. Биле тым бапура хама натала туакпы булчут булчут. Бизоннан та әһәкән халыгыттарга. Халыгыттар быел үчүдүк баран нәлдә. Булырыгыта. Нәһеленә бартакалар булбу. Ана олохтактырын табдар. Баяннан күрәр бу каламны рах. Бөйлек түгәттән каламны бу каралары бу. Тә бизоннарга җәҗәбе тәлистәм. Бизоннарга лели. Аванны чугай барта. Эсседе боло турту кылай боло турту. Төрдүс түймәк биремега уототтон уоргутута болла. Бу көрүнгө бизон командатыттан Альберт Васильев, онна Артем Гавышев кылгас биремега уоттара кыяган ылаксон. Улар оргуен бу түймәккә бастатлар. Түмүккә ыгылак тыңаһынак эстафета түймәгә барды. Манна кыттачылар сымса быһый туттунулара көһүннә. Кайһарга халау. Мен баккәтән каламба. Дига. Эстафета көрүнгөр бизон командата инни күнгә тагыста. Оттон күрә вебсайт түмүгүнән бастакы местага солгон нехилеген эһекән командата, иккискә Берджестәк бизон командата, оттон үскә Кировскай нехилеген Баянай командата тагыстылар. Инники бу хүрбәһләннәр түгәр халаңга бихи уйдыр. Бу тәһәлләр бидагалар бу бастакы местәне лаллар да, антон бу хүрбәһлә аспырын кенне бихиге бу киндер эдер көлүнеләре бараттыра алара. Бастыгы бүгүн бу бастырга ме хедистибитте калды. Төмөккөдер иннер хинкаралар баллар. Эстафета төре бушна такачы. Бунда атын туары толган чайрүтүгөр эмеккөр хок барта биттен. Викторина кене мети барта бир. Викторина килдерер боллаха инники команда бирер кихини белемнир боллагына билген агыс командагыз кихи барта белемден икте. Онно Жеребьевка барар. Кимеха төбөспүт ол Жеребьевка ол кихи кирен кыттерди. Онно төшүдүк бар кытыннылар. Ойбон аллары тигар оттон мер результаттары булырынганы кытатаңнада хайын хари тупсубут. Күрәк түмүгдән кыттыбыт командалардан күстәктер комулдан улуу сүймәрдәме командата таңыллан. Чүрөпчыга ытылар республикатагы булчуттар күрәктергәр баран кыттыны ылаллара буланнар. Роман Дмитриев, Горный Луга.